Oraciones cristianas para romper cadenas, ataduras y maldiciones generacionales. Poderoso Dios liberador. Oh mi Dios de amor y de libertad, mi ser supremo y especial, también el amo y señor de mi vida y de mi corazón. Bendita tu maravillosa presencia que ha colmado mi vida de bendiciones y también de regalos de amor, porque eres el brillo de mi vida y la luz que ilumina en las noches de oscuridad. También eres el amor que brota de mi alma para ver con dulces ojos las difíciles situaciones que se presentan, porque en cada momento estás junto a mí. Mi adorado Dios, estoy padeciendo en carne propia una situación terrible, y cuando he buscado entre mi pasado he podido descubrir que se ha repetido constantemente en mis familiares cercanos, porque ha pasado de generación en generación, y ahora he sido yo la víctima de este caso, ya que hay presencia maligna de una cadena de maldiciones generacionales que vienen arrastrando los pecados de mis antepasados. Bendito y poderoso Dios, soy inocente ante los errores cometidos por aquellos de mi sangre que antecedieron a mi vida, y no tengo idea de la magnitud de sus pecados, ni tampoco de los errores que en una oportunidad cometieron. Por eso, así lo pido ante ti, mi Ser Supremo, con la devoción fiel y verdadera, mi creencia fuerte y poderosa de que tú eres mi único y verdadero Dios. Asimismo, imploro en tu nombre que por favor rompas toda cadena maligna que lleve dentro de mí, desates toda atadura y que amarre mi vida a la desdicha y a la perversión. También que canceles toda maldición generacional que corra por mis venas. Mi Dios Todopoderoso, pido que destruyas toda maldad que venga desde mis padres, mis abuelos, mis bisabuelos y mucho más allá. Todo aquello maligno que en nombre del demonio pueda venir dentro de mí a través de generación en generación. Mientras tanto renuncio en nombre de Dios y de Jesús de Nazaret a toda palabra, acto, suceso, acción, maleficio, sacrilegio, maldición, falsa religión o adoración, espíritu y demonio. Finalmente renuncio a toda autoridad que haya salido de la boca de mis padres, de mis hermanos, de mis tíos, también de mis abuelos y de cualquier familiar que pueda ser causante de mi derrota y además mi destrucción. Y así nada podrá tocarme ni empañarme más. Pues en el nombre de mi Señor Dios limpio y purifico mis antepasados y quedo salvo de ellos. Amén.